Mismoodi sina keerad neid? See on esivanemate tarkus. Oota, las ma vaatan veel kord, mis moodi? Põlvest põlve edasi antud, sajandist sajandisse, aastatuhandist aastatuhandisse. No mina ei tea. Mina arvan, et see ei ole need salvrätikud üldse kellegi tarvis. Salvrät on sivilisatsiooni märk. Miks ainult 7 kohta? Mitu siis? Kas meie külaline ei söögi? Kas ta ikka tuleb? Ta lubas, järelikult tuleb. Vitt, best, vissis, no mis see tähendab? Vitt, best, vissis. With best wishes, see tähendab parimad soovidest. Charles. Mis see tähendab? Charles. Charles. Prince Charles. Kes selle kirjutas? Tema ise kirjutas. Käisid seal või? Ta käis siin. Eestis või? Mitte niivõrd Eestis, kuivõrd klubis. Millal? No millal see oli, ma ei tea, kuu aega tagasi, siis kui ta Lätis käis. Mitte sai Lätis ainult 6 tundi olla, siis pidi kohe meile tulema, aga me lätlaste käest veel selle eest saame. Jube kahju. Jube kahju. Aga mul olid nüüd kogu aeg see nädal võistused. Harju lahtised, Lilleküla matt, koplik. Meil on Charles. Kes täna tuleb? Ka küllalt tuntud mees. Kes ma küsin? Ta on praegu veel õhus. Tegelikult ma ütlen, et Charles ei rääkinudki mitte midagi. Sõimas ainult oma naist. Sa said valesti aru. Euroopas ei sõimata. Euroopas täpsustatakse detaile. Selle mehe pärast oleks mind rahumeelist tulemata jätta. Te niigi kehvalt käite. Nii nagu täna, et kõik on kohal, ma ei mäletagi enam. Suvel ma olin mõnikord täitsa üksi. Oot. Aga see on ju põhiküsimus. Kui inimene on üksi, kas see siis enam üldse on klubi? See on midagi muud. Sest inimene ei moodusta klubi selleks, et olla üksi. Ja need, kes on üksi, kes tahavad olla üksi, need ei moodusta ka ju klubisid. Võt siis niimoodi. Aga nad moodustavad väga suure osa meie ühiskonnast. Ja ma oskagi öelda, kas selle parema või halvema. Sina ole vaitare jahvata pidevalt. Mis on? Ma loodan, meil on siviliseeritud inimeste klubi. Ma ütlesingi nagu siviliseeritud inimene otse näkku. Euroopas ei öelda näkku. Kuhu siis Euroopas öeldakse? Euroopas öeldakse, et kui on klubipäev, siis on klubipäev. Täitsa õige, Marki! Mina olen nõus! Mitte sina ei ole nõus, vaid klubi põhikirja ütleb, et puudumiseks peab olema eriti mõjuv põhjus. Mina olen terve järgmise nädala Londonis. Käid reedel üks päev ära ja lähed tagasi. Okei. Mis sa teed seal? Ma küsin, mis sa Londonis teed? Konverents. Muru 95. Muru? Jaa, see toimub igal aastal. Sel aastal on väga huvitav teema. Sambla tõrje. Kui sa samblast tahad lahti saada, siis võta puud maalase valgus. See ei ole nii lihtne. No, siis pane tuhka või pane loppi ja kuulame, mis Eesti mees sulle räägib. Sulle hea öelda. Ja kuule, mis ma räägin sulle. Lõpuks me oleme ühe ala mehed. Sina kasvatad muru, minul on sead 40 tükki. Jõuluks ma tapan nad kõik maha. Ma ei näe ju Pariisi küsima, mis moodi ma neid tapan. Ise tapad või? Ikka ise, kes siis mu ees tapab. Sina oled ikka metsik mees. Näe, Haavli poiss ka käinud siin. Kes sa? Václav Havel. See käis, jah, mööl nädalal. Jörg igavalt rääkis, ma jäin kohe alguses magama. See on Marki kutsub spetsiaalselt igavaid vendi. Tal on peasi, et oleks Euroopast peasi. Ta oleks minu teha, tead. Ma kutsuks, no ma ei tea, kelle ma kutsuks. Ma kutsuks näiteks Soros. No, see, kes raha ei jaga. Sa kutsusidki Sorosi või? Sa mõtled, et Soros. Ütle, Soros. Ma ei kinnita ega eita. Kui tuleks Soros, ma küsiks kohe 50 000 krooni. Mis sa teeksid selle 50 000? Tola, ma siin samas ma vahetaks kalumised palgid välja või parandaks korstnära või midagi. Soros solvuks hirmsasti, kui sa küsiksid ainult 50 000. No siis ma küsin 50 miljonit. 50 krooni. Mis
50 krooni. Klubi põhikirja rikkumine klubi üritusel, trahv 50 krooni. Ma pole rikkunud. Sa ütlesid tola. Mis tola ei tohi enam öelda? 50 krooni. Halo, M-klubi. Ei, teil on vale number. Ja algus on õige, ainult, et meil on null lõpus. Kuulge, kuidas mina teid aitan? Millord, sa ei ajanud selle telefoni asja. Mul on nii palju tegemist, sa tead ju. Ja. Pensionärid on alati kõige rohkem tegemist. Mind ei tohi praegu üldse ärritada, mul on vererõhk. See number tuleb ära muuta. Mis on? Usaldustelefon, üks number meiega vahet. Kui keegi eristab, me klubitööd ei saa üldse teha. Ole inimene, mul endal on samasugune olukord. Veel hullemgi. Mul mitte end naine ei läinud ära, mul läks M ka ära. 50 krooni. 50 krooni. Nii et mõelge hästi järele. Elust lahkuda jõuate alati, aga saate aru, kui te sulete ukse, mida te enam mitte kunagi lahti ei saa, siit nägem. No mis on, noh? Ma kuulsin niisuguseid sõnu nagu naine ja M. No ma rääkisin, inimesel on niisugune olukord. Ma sundis sind klubi põhikirja rikkuma. Kas M ei või enam? M-klubis, kui me räägime naistest, kui see on vältimatult vajalik, siis ainult teoreetilises plaanis. Ma rääkisin nüüd. Sa rääkisid väga konkreetsest naisest ja M-ast. Halo, M-klubi. Ei, te... Oda. Ärge nüüd seda küll tegema hakake. No mis siis, kui mees läks? No... Sul on tele. Ma kuulen. Teate, mehed? Mitmes klubi õhtu meil täna on? No. Uskumatu. 2 aastat oleme käinud, juba. 98. No. See on ju varsti juubel. Ja näed. 11. veebar 1994 oli esimene. No. Kas Marki ka teab, et tuleb juubel? Teab. Toimub ka midagi. Toimub ja võibolla mitte siin. Saame uued ruumid või? Võibolla. Aga võibolla ei saa ka. Aga võibolla saame juba järgmisel nädalal. Muud poleks vaja saaks ainult selle jõusaali. Jõusaali kindlasti. Ainult idioot tahaks siit majast ära minna. Ainult idioot. 50 krooni. Sa tead tõsta juubeli puhul. Taks 100 krooni peale tead. Väga hea mõte. Paneme selle täna hääletusele. Härrased, mina tahaks juba mängida. Kes on täna mängumees? Mina! Ja, siis on jälle maadlus või puks. Mina olen maadlustreener, mitte tantsuõpetaja. Oi, mul tead, mul juba eelmisest korrast niigi külg valuta. Anna mulle andeks, see on mõtlemismäng. Selle ma näitan. Kui palju seda rahaga on kogunud? Ei ole muide väga palju. Ja sa ju pidevalt kogu. Ja mina olen täna andnud mõni 500 krooni. Minu sabast nagu kogu aeg nuusib ja nuhib. Ta teab, et sa oled maalt jääd kärgemini vahel. Meremäe kohta väga hea nali. Kuule, ega ma paha pärast. No ma lihtsalt näita on siin kalles. Ma tuletan teile lihtsalt meelde. Me lõime oma klubi selleks, et üheskoos silutada endale tee Euroopasse. Ma räägin kujundlikult. Probleemi. Mis meid ühendas, võiks lühidalt sõnastada nii. Mees tänapäeva Euroopas. Meid ühendas, ja ma loodan, et ühendab ka praegu, soov vabanada meie kasvatuse vigadust, tõusta siviliseerituse uuele astmele, muuta vastu võetavaks end Euroopa kultuuriruumile. Vabandus. Ühesõnaga, maailmas ei räägita rahast paljusti, vaid diskreetselt. Kas ma tohiksin härra käest küsida, kuidas on meie hetke bilanssiline sei? Ja seal maailmas eeldatakse, et teine inimene ei ole petis. Ma tahan teada, lihtsalt palju raha on, sellepärast, et muidu ma organiseerin siin mingi suure üritus, pärast tuleb välja raha, pole! Mis üritus sa on? Anna pärast! Näed, vaata nüüd, näe. Uh-huh. Näe, visatakse niimoodi, ei! No ole ees saba taga. Sinna sisse või? Ja oleneb selles, kuhu sektorisse sul läheb, selle ees saad sa punkti. No ma proovin. Oota nüüd natukene. Ma seletan pärast kõigile korraga. No niimoodi visatakse, jah? Jaa, oota nüüd palun sind.
Niimoodi, jah. Siin on omaette tehnika, mis moodi tuleb visata. Noh. No see on fantast, aga see oli juhus. No mina ei saa aru, mis selle mängu mõte on. No vaat igakord niimoodi ei lähe sul. No minul läheb ju. No veame kihla, sul ei lähe niimoodi. No sa nägid, et läheb ju. No veame kihla, sul ei lähe. Kui sul ühe korra veel läheb, ma roogin talve läbi sinust lund. Noh, mehed. Mis te teete? Monsignoril on nii naljaks mäng. Peab meelega halvasti mängima, muidu ei ole huvitav. Aga mina ei suuda halvasti. Näed, siin on sul veel üks. Mis nüüd on siis? Randmesirutaja lihase näeb, venitsime. Balletti tantsijad on randmesirutaja lihas ka. Muidugi on. Mina mõtlesin, teil on ainult pöiasirutaja lihas. Kuule, oled sa üldse kunagi balletti näinud või? Sa mõtled, et ma olen ainult sigu näinud või? Ei, ütle ausalt, oled sa teatris käinud balletti vaatamas? Ei ole, kus ma loll ei ole. Et kui sa käiksid teatris, siis sa näeksid, et nende käte vahel on mõnikord baleriin ja mõnikord tõstavad need käed baleriini üles ja hoiavad teda seal. Tantsjal peavad olema väga tugevad lihased. Baleriin ei kaalu midagi. Räägite naistest? Ei, Marki, ei. Ainult teoreetiliselt. Minu tantsud on juba tantsitud. Klubi on minu tants. Vaata ette, mees! Süda läheb pahaks, kui ma vaatan. Kuule, mis sul nüüd hakkas siis? Kurat, närvidele käib kogu see kuradi nuhkimine. Kõik need trahvid ja kuradi pedagoogika sinna juurde, see on lapse mäng. No las ta mängib, see on tema lõbu ju. Jaa, lõbu. Jaa, ja mis sina tahad tagant sisse poeta? Mina ei poe. Mis sa poed tahad tagant sisse? Ma räägin täiesti tõsiselt. Saad sa aru, ma nii hirmsasti kartsin, et kui ma pensionile jään, et siis mul tekib probleeme suhtlemisega ja oma ümbrusega. Ja just siis tekis klubi, nii et minuga on kõik korras. Ma ütlen sulle. Me peame uue presidendi valima. Uue presidendi peame valima. Ära hakka jamama! Vot iga kord nii. Jäi meelde. Nii kui teeb sulle, nii sina talle vaani. Vot täpselt. Mis on? Astu sisse. Eesti mees! Noh! Ja kodune tunne. Mul on kodus sead niimoodi vahest. Porises pöördavad, röhivad. On ka endaga jube rahul. Paha tuju on me. Ütle, kas sulle meeldib, mis klubis toimub? Mis siin toimub? No vat. Ei toimugi mitte midagi. Lihtsalt igav on. Vot ongi hea. Läheb välja, igal pool on mingi jama, siin ei toimu mitte midagi, ongi tore, eks ole marssal? Vaat nii. Pole viga. Varsti lähe uude maija, seal on jõusaal, seal on sulle ka muskli. Peab ikka aju olema, et niisugusest majast ära minna. Korralik Eesti maja. Ma ütlen, uut presidenti on vaja. Kure tead, ära hakka jälle agiteerimise. Uskuge minu sõnu, uut presidenti on vaja. Maaära värk. Maa inimesel jälle häda. Maa inimesel on igav, maa inimesel on uut president. Ära vingu, ma teen teile kõigile muskud siin. Ma olen seda asja ka mõelnud. Me siin kõik Eesti mehed oma vahel teeks midagi laiemalt. Kui laialt? No, kui lai maailm on. Ja sina tead paremini kui lai maailm. Muidugi tea. Ma olin 16, kui esimest korda merele läksin siia vaani. No ütle, kas maailmas on kuskil veel M-klubisid? Kindlasti on. On Money Club ja Monkey Club. Aga niisugust nagu meil, meeste klubi, Men's Club. Ma ei ole näinud mitte kuskil. Kus turult sa selle kraami ostsid? Kõik on kodus kasvanud. Radioaktiivsus on normis. Aga väetist paned kõvasti. Väetist sellele taimele? See kasvab vist tõesti ise. Aga ega sa sellist ometi süüa ei tee? No magister, on valmis sul. Oi, see on eriline toit. Mis see on? Seda toitu ei ole te küll varem söönud. No räägi kurati, mis asi see on sul? 50 kroonit. Mis? 50.
Mul on sajane, anna tagasi. No nii, see toit on ahtsant luk. See ei ole Eesti toit. Täpselt, see on Armeenia toit. 50 krooni. Mis eest? M-klubis süüakse ka ainult M-tähega algavaid toite. See toit algabki M-tähega. See on maltsasalat. Maltsasalat? Täpselt, mida ma räägin teile. Ahtsant luk. See on 800 grammi maltsalehti, 200 grammi sibulaid, 100 grammi päevalilõli, küüslauku, pipart. No mis me lähme nüüd Aasiasse või Euroopasse? Väga õige küsimus. Härrased, Armeenia kultuur on vanem kui meie oma, võtke seda arvesse. Ei ole, ei osu. No, Urartu riik oli juba enne Homeros, nii et ei ole mõtet vaielda. Ei olnud, ei olnud. Meil oli ka siin juba pronksi aega, ei olnud siin elul viga midagi. Jumal, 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 jumal. No mis on? Kui sa praegu teaks, mis Moskvas toimub. Mis siis on? Tead, ma ei taha sellest üldse rääkidagi. Mis juhtus? Me peame kõik olema praegu äärmiselt valvel, kuigi ma kardan, et on juba hilja. No mida sa teed siin nüüd? Ma mõtlesin, ma näiteks teile pilte. Tead, ma olen lapsepõlvest peale tahtnud näha kahte müstilist kuju. Üks on tundmatu sõdur ja teine on anonüümne alkoholik. Seda teist ma nüüd näen. Kas sina ei võtta, siis annab tilka kette? Ma ei saa tead. Nii kui ma tilga võtan, mul hakkab siin maksa juures niimoodi tõmblema. Kuule, sul on tsirroos. No jaa, sellepärast ma maha jätsingi. Mina ei julge jätta. No see nõuab iseloomu, muidugi. No vaata, minu iseloom nõuab, et ma võtaksin. Saad aru? Kui ma kaine olen, siis ma olen tige, ma lähen kurja, ma oleks kätega kallale inimestele, nii vihade mõnikord. Aga kui ma võtan, vaata, siis ma olen, siis ma olen hea. Näda. Mis see nüüd on? No vaata, see on nüüd see reis, kuhu me kevadel läheme ja mille jaoks me praegu justkui raha kogume. Oda, kus see on? Muuga sadamast läheksime välja. Marsruudi ma tegin niimoodi, et sellest tuleks nagu kokku ümber maailma reidi. Oi, see on väga hea. Kus juures me oleme M-klubi, siis me käiksime ainult nendes kohtades, mis algavad M-tähega. Aha, see on teinud. Muugalt lähed välja, siis on Miiduranna, Merivälja, Matsalu. Ei. Euroopas mitte ühtegi peatust, selle me peame läbi suruma. Tead, mina olen kõigis Euroopa sadamates käinud ja ma ütlen, seal ei ole mitte settegi. See, mida Markii siin räägib, et Euroopasse. Ma ütlen, et see on aia anger ja mõte Saragossa meres. Ühesõnaga, esimene peatus, Maroko. Ja... See on Maroko või? Jaa, Marokost. Marokost ma võiks rääkida teile tundide kaupa. Ma pärast söökin, ma räägin. On veel üks võimalus raha saada. Sööme ära, siis räägime. Saada või teenida? Meile pakutakse, et meid võiks näidata televisioonis. M-klubi? Jah. Kes pakub? No praktiliselt kõik kanalid on pakkunud. Mis sina sellest arvad? Persse need kanalid. Nii, kõik on kohal. Muusika. Kuule, mis lugu see on? Väike öömuusika. Mis siin M-tähega on? Mõtle ise. Kuulad, jah? Kuulen. Ei, ma tahtsin ainult öelda seda, et kui rääkida meie klubi põhimõttes, siis... Siis, et nagu rohkem Euroopa toite, jah? Jah. See on seal kitsalt mõistetud Euroopa. Ja pealegi meie
tänasele külalisele võib-olla ka sinu toite maitseb. No, Euroopa ei ole toit, Euroopa on vaim. Lõuna-Aafrika vabariigis võib näiteks olla palju rohkem Euroopat kui Norra, kus tuli Euroopat. Marcel räägib ka sama juhtu. No näed, meremees teab asja. No iga mees ei ole veel meremees, kes mererannas vesi jalgrattaid laenutab. Kas tema laenutab? 8 kuud aastas, kus juures aprillis ja novembris on kahjumis. Kus sa seda tead? Ma tean seda ka, kui suur teadusemees sina oled. Nii, kellest me alustame? Millard. Jah. Ei noh, Mozart on Mozart ja ega see kõige parem lugu tal muidugi ei olnud. Võt, mul on siin tema kohta kirjutatud. Rõõmus ja päikese paistel nagu kogu Mozarti looming, aga siin on ainult üks väike aga. See on ju kirjutatud sol majoor serenaadis, eks ole? Aga seda solli ja majoori mina siin küll ei näinud. Nii et päris tippu minu juures ta ei jõudnud. Nii et minu poolt Mozartile 2 points. Millardilt Mozartile 2 punkti. Aitäh. Monsenjöör. No, väike öömuusika. No, suurt päikesepaistet ma siin ei näinud. Ja kontrabassi ma ei kuulnud. Ja mind see häiris sellepärast, et lugu on kirjutatud keelpilli kvartetile ja kontrabassile. See on täpselt minu mõte. Antke andeks, et ma segan, aga no, mina ei saa aru, kas oli taotlus selline või oli lihtsalt esitus niivõrd nõrk. Nõrk on! Nõrk! Aga ma tahan, et muusikas oleks jõud. Power! Saad aru? Kui mu poisid on matil, ma ei saa seda muusikat taha panna. Jõud kaub ära, nii et mina ei oska seda hinnata. Mingi hinde peab siiski panema. 2 punkts! Monsenjöörilt väikesele öömuusikale 2 punkti. Aitäh. Marcel? Ei noh, kõik oluline on öeldud 1 punkt. Marcelilt Mozartile 1 punkt. Aitäh. Maaherra. Kus maaherra on? Siin on põhimõtteline küsimus. Ma ei eita, et Mozart on suur ja kõik. Aga kui me viitsiksime natukenegi vaadata, siis muidugi te ütlete, et ma olen jälle mingi natsionalist või asi. Ma ütlen ausalt, ma ei ole. Aga meie oma Eesti autorid ei tee mitte kehvemaid tükke. Kas lugu sulle meeldis? Lugu meeldis, aga ma ütlen, oleks see olnud Eesti lugu. Ma oleksin pannud 3 punkti, aga nüüd on 2. Maaherra 2 punkti. Aitäh. Nii. Magister 2. Magister 2 punkti. Aitäh. Marki. Ma teen lühidelt. See on Euroopa suur muusika. 5 punkti. Kõik. Keskmine hinne 2,33 punkti. Ja Mozart läheb meie M-muusika edetabelis esimesele kohale. Ja Alomatiisel langeb välja. Nii. Nüüd ma loen ette meie M-muusika edetabeli. Esimene. Mozart Wolfgang Amadeus 2,33 punkti. Teine. Morrison Van 2,00 punkti. Kolmas. Meatloaf 1,75 punkti. Neljas. Mancini Henry 1,66 punkti. Ja viies. Messiaen Olivier 1,33 punkti. Nii. Minu lood on nüüd kõik väljas. Too midagi head. Saad jälle sisse. Siin pane ju Eesti lugudele punkte ju. Ja see paneb ju igale euroloole 5 punkti ja ongi kõõga. Või et ütles, kes see ütles täna. Uus president on vaja valida. Thank you.